Pour faire une bonne paella, il faut du feu de bois. Il faut la poêle, qui s'appelle la paella, justement. Et puis, il faut de l'huile dedans, du poulet, une longue louche pour bien mélanger tout ça de manière à ce que ça cuise. Et voici la première étape. Voilà la viande un peu plus cuite, avec un feu assez fort dessous. Donc il faut remuer sans cesse, sinon ça accroche. Un détail aussi, mais qui n'en est pas un, c'est que la poêle doit être bien droite, bien plane. Sinon, toute l'huile va d'un côté et plus tard quand on mettra l'eau, elle sera toute d'un côté. Une fois que ça commence à cuire comme ça, normalement, là on pourrait mettre les poivrons. Ça fait déjà une jolie couleur. Et c'est pareil, là il faut remuer constamment. Alors nous on a un feu un peu trop fort dessous. C'est mieux à cette étape d'avoir un peu moins de flamme. Parce que sinon il faut être très rapide, très réactif. Et maintenant que c'est cuit, on y ajoute les haricots verts. C'est les haricots verts congelés, comme ça ils ont le temps de se décongeler et de cuire. Puis voilà, on les met en contact avec la poêle. Il y a de la fumée là, ça me fait renifler. Maintenant, il faudrait rajouter les tomates et le chorizo, à qui j'ai enlevé la peau. Tous ces ingrédients donnent une jolie couleur. Et ça cuit tout doucement. Voilà, quand on en est à cette étape-là où ça a commencé à cuire, on en rajoute l'eau. Donc 5 litres d'eau là, pour cette poêle. Et c'est à ce moment-là qu'il va falloir rajouter du bois dessous pour que l'eau carbure. Donc, une fois qu'on a mis de l'eau, il faut mettre du sel et le colorant. Le sel, c'est à rajouter de temps en temps, après avoir goûté s'il en manque. Vaut mieux qu'il en manque au départ que l'inverse. Le colorant n'est pas indispensable, puisque ce n'est que du colorant, mais ça rend le riz plus appétissant. Voilà, on mélange tout ça. Et maintenant on va activer le feu et attendre que ça bout. On a rajouté suffisamment de bois pour que l'eau se mette à bouillir. 5 minutes plus tard, on voit l'eau qui bout. Il faut laisser à peu près une quinzaine de minutes, 15-20 minutes, pour que l'eau s'imprègne bien de toutes les saveurs.
Et une fois que l'eau sera imprégnée de ces saveurs-là, on pourra mettre le riz. De fait, le riz absorbera l'eau avec les saveurs. Et pendant ce temps, le feu dessous doit être assez ardent. Donc là, encore, on va dire 5 minutes. Hop, je vais chercher la grande louche. Vous voyez, ici, ce bout de viande, c'est un peu sur le bord. Et puis, on en profite pour, tant qu'on peut bouger. Quand il y aura le riz, on ne pourra plus bouger tout ça. Tous les ingrédients. Alors là, on en profite tant qu'on peut pour pouvoir mettre ce qui était sur le bord un peu au centre et ce qui est au centre sur le bord pour qu'il y ait une cuisson plus ou moins homogène. Ça fait un quart d'heure que ça bout à peu près, un quart d'heure, 20 minutes. Donc on y rajoute des crevettes entières, crues. C'est qu'il y en a ici qui aiment les crevettes. Hein. Alors tout à l'heure je ne l'ai pas dit, mais cette paille-là a un diamètre sur le bord haut de 61 cm. On plonge les crevettes sous l'eau pour qu'elles cuisent et rougissent. Puis là, il va nous falloir aussi rajouter du feu parce que sinon le riz ne se cuira pas. Un tout petit peu quand même. Ou le bouger en tout cas. Parce qu'il y a encore un quart d'heure de cuisson pour le riz. On rajoute un peu d'eau pour que ça soit un peu plus couvert. On va attendre que ça se remette à bouillir et on y jettera le riz. Maintenant que les crevettes ont un peu rougi, on va pouvoir mettre le riz. Pour cette poêle, on met 1 kg de riz. C'est parti. Opération très importante, il faut que tout le riz baigne dans l'eau. Donc maintenant, on va remuer les bouts de viande et tous les ingrédients pour qu'il n'y ait pas de riz qui reste en haut. Sinon, il ne cuit pas, il est craquant et c'est très désagréable quand on mange le riz. Voilà, donc on voit là. Voilà, le bout est retourné. Celui-là aussi. Celui-là, pareil, comme ça, le riz est bien dessous, partout. On essaie de pas en oublier. Il en reste un peu sur ce bout de viande là.
C'est pas facile à voir. Ouais, ça y est, je crois que c'est bon. Alors, très important, à partir du moment où, ça y est, on a tout mis en place, on ne remue plus jamais la paella. C'est fini. Une fois que on aura retourné tout ça pour enlever les grains de riz, jusqu'à la fin de sa cuisson, on n'y touche plus. Sinon, on fait un massacre. 10 minutes plus tard, il n'y a plus d'eau. On vient de la goûter, c'est bon. Et puis, il ne faut pas traîner, sinon elle va se cramer. Donc, ciao!